Hola, ¿qué tal amigos de Chihuahua? Pues aquí nos encontramos, ¿en dónde, Norma? En la cascada, en la majestuosa Cascada del Salto en Huachochi. Una cascada, Mario, de 17 metros de altura, una belleza natural, podemos sentir la brisa, se siente bonito, aquí estamos rodeados de familias, me encanta. Es bonito paseo, en 5 minutos bajas a la cascada, a 7 minutos del centro. Está a 5 minutos de la presidencia municipal, puedes bajar, venir a tomar unas hermosas fotografías, pero sobre todo conectar con la naturaleza y conectar contigo mismo. Vean este espectáculo, es hermoso, me encanta. Cascada del Salto tiene 2 caídas de agua diferentes, se ubica dentro de las barrancas del Cobre, Mario, y es un espectáculo, de verdad, no se lo pueden perder. Todo esto en nuestro bello estado de Chihuahua, por supuesto. Pues vamos a recorrer un poquito más. Vamos a seguirle dando y les seguiremos mostrando de qué se trata esta nueva aventura.
Amigos de Ego Chihuahua, nos adentramos a la noticia, Mario. Pues aquí estamos en el fresco del atardecer. Envidiable clima. Un precioso día. Quiso llover, pero gracias a Dios no llovió. Todo a nuestro favor. Aquí refrescándonos de la brisa de la cascada. De la brisa de la cascada, felices, bien mojados, con los zapatos adecuados y disfrutando de este gran momento, conectando con la naturaleza de Chihuahua, con estas maravillas que nos tiene. Se respira paz y armonía. Claro que sí, y esto es solo el... Hola, ¿qué tal? Soy Tiffany Kids y me encuentro con mi amiguita Norma. Hola Tiffany, qué gusto coincidir en este viaje contigo. ¿Cómo te le estás pasando? Cuéntanos. Me la estoy pasando muy chido, sinceramente está muy chida la Cascada del Salto. Oye Tiffany, para la gente de tu edad, los niños y jóvenes, es un lugar muy padre porque pueden hacer varias cosas. De hecho, ya hicimos algunas amiguitas por aquí, ¿verdad? Sí, está muy chido, puedes conectar con la naturaleza y si ves bien puedes ver bastantes animales. Por ejemplo, yo ahorita vi una rana. ¿Qué es lo que más te ha gustado hasta el momento? La cascada. Está hermosa, Sí. ¿verdad? Sí, Tiffany tocó el agua, se descalzó, disfrutó, se la pasó muy bonito. O sea que este viaje es para todas las edades, no respeta edades. Desde los más chiquitos hasta los más grandes, es amigable el lugar para todas las personas. ¿Sí o no, Tiffany? Sí, está súper increíble la cascada que mide más de 17 metros de altura. Está súper increíble y está súper fresca. Ella con este trae calor. los datos, así que ya saben, amigos de Ego Chihuahua, Tiffany Kids y su amiga periodista Norma Ponce, los invitamos a que visiten Huachochi. Qué padre nos la pasamos. Sí, está Padrísimo, nos encanta. Oye Tiffany, y ahorita que te metiste al agua, ¿qué onda? ¿Cómo te sentiste? ¿Viste algo? Está muy fresca, me da miedo que hubiera como, no sé, gusanos o ¿Una peces. ¿Ya viste algún animalito? Sí, una ranita ya me está asomando y una ranita chiquita así como verde. Ay, es que es temporada de lluvias, está Sí, hermoso. Con la humedad salen muchas. Oye, y los perritos de aquí están preciosos. Ah, sí, ya acaricié a todos. Sí, nos encanta. Yo los quería adoptar, pero ya no puedo. Ya no.